Padâ bân Madhurâ'ân, arè bahasa Madhurâ la, ko' ta' bahasa Indonesia, sampèyan lè ngartè. Santri saya itu kan banyak yang kecil-kecil. Terus kemudian è compo' nèka bâdâ kan sokon. Tahu sokon? Pas ngoca' sanèka nè. Santrè ghulâ, "Kapan, Pak? Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr, Pak?" "Arapa?" "Sokonna Kè Musleh bucco'." Bu Kadis ndak mungkin paham. Mohon maaf, Bu, ya. Sè bâ-jhâbâ ta' kèra paham. Sokonna Kè Musleh bucco'. Padahal buah sukun di rumah banyak yang busuk. Sokonna Kè Musleh bucco'. Terus, kemudian ayahnya bilang, "Jangan buat fitnah." "Wah, saya lihat sendiri." Sokona Kè Musleh, soko kaki. Soko kaki, sokona Kè Musleh. Padahal buah sokonin Kè Musleh sè bucco'. Di budin pas soko sè bucco'. Ternyata tidak cross check ayahnya, langsung èkabâlâ ka ma' bârâ'. Paghi' tambâi bhâsana. Nèser Kè Musleh. Ya Allah. Arapa? Sokona bucco'. Duh, dâpa' kabhâr ka tetangga di selatan, ditambahi lagi. Ternyata Kè Musleh ro kencing manis. Arapa? Sokona bucco'. Apa wa dâpa' ka pasar? Angghep pasar Glenmore. Ternyata Kè Musleh sokona èamputasi. Arapa? Sokona bucco'. Allah. Arji Kurdi tar ka roma, nyapot, ah. Ketika, "Assalamualaikum, Kiai." "Waalaikumsalam." Terus saya berdiri tegak seperti ini, si Kurdi melirik ke kaki saya. "Ini bener apa ndak? Masa kaki ini palsu? Tapi ghiri-ghirina ghuli." Akhirnya tanya, "Kiai, mohon maaf, Kiai. Saya mau tanya, asli soko?" Asli. Arèya asli. Jari-jarinya masih bergerak asli. Odi' rèya, odi'. Kan mon odi' rèya ghuli. Bâri' la ta' ghuli berarti, ya apa saja yang bergerak berarti mon la ta' ghuli. Bah. Sala polè. Arèya ghuli. Odi'. Akhirnya Haji Kurdi bilang, "Ya Allah, ternyata fitnah ya, ya, iya, hoak ya. Hoax ternyata." Lu apa, Ji? Sokona Kè Musleh bucco' èkowa. Dia bilang, "Wah, bukan hoax, Ji, bener. Ah, itu buah sukun. Bucco' kabbhi, Ji." Ya Allah, dhâddhi buwân sokon, Kiai. Oleh karena itu, kalau dengar kabar, jangan langsung di-share, share, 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 share. Itu belum tentu benar. Di budin mereka soko.